Alhamdulillah, salatu wassalam ala Sayyidina Rasulullah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Alhamdulillah, kita berada dalam majlis mengingati orang-orang yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala demi untuk mengambil ibrah daripada mereka, meneladani daripada mereka untuk dapat bersama dengan mereka. Majlis ini mengingati tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan pembacaan sirahnya. Dan juga majlis ini juga mengingati tentang seorang wanita salihah yang dikisahkan oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim, yaitu Siti Maryam. Beliau merupakan salah seorang daripada 4 wanita penghulu syurga sebagaimana disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, 4 wanita sayyidat nisa ahlil jannah, penghulu kepada kaum wanita di syurga. Yang pertama adalah Khadijah binti Khuwailid, yang kedua adalah Fatimah binti Rasulullah, yang ketiga adalah Maryam binti Imran, yang keempat adalah Asiyah binti Muzahim. 4 ini adalah 4 wanita yang diangkat darjatnya oleh Allah dan dikisahkan di dalam Al-Quranul Karim. Allah Subhanahu wa ta'ala ketika berkisah adalah mempunyai tujuan. Tujuan daripada kisah adalah untuk memperkuat iman. Tujuan daripada kisah untuk mengambil ibrah. Wa kullan naqussu 'alaika min anba'ir rusul ma nuthabbitu bihi fuadak. Demikian kami kisahkan kepada kamu kisah-kisah para rasul untuk memberikan kekuatan pemantapan dalam hati, yakni keimanan. Laqad kana fi qasasihim ibrah liulil albab. Sungguh pada kisah mereka itu ada ibrah, pengajaran bagi orang yang berakal. Moga-moga majlis kita pada malam hari ini majlis membaca kisah orang-orang yang mulia. Moga-moga Allah berikan kekuatan dalam hati dan jiwa kita, ditingkatkan nilai keimanan dan dijadikan oleh Allah golongan orang yang mengambil ibrah untuk kita dapat melaksanakan dalam kehidupan kita daripada ibrah yang kita dapat. Amin, Allahumma amin. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam surat Maryam, A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa huzzi ilayki bijid'in nakhlati tusaqit 'alayki rutaban janiyya. Wahai Maryam, ambillah dan gerakkanlah pokok korma itu, agar supaya pokok korma itu menjatuhkan untuk kamu rutaban janiyya. Rutaban, korma setengah masak. Korma itu kalau mentah namanya balah. Kalau setengah masak namanya rutab. Kalau sudah masak semua dan coklat atau hitam, itu namanya tamar. Jadi ada balah, ada rutab, ada tamar. Kita masa pergi ke dokter untuk periksa orang rumah mengandung, katanya kasih banyak makan kurma atau rutab. Saya kata dah Quran dah sebut dah. Bukan dokter yang menemukan faedah pada kurma atau rutab bagi orang yang mengandung, bagaimana faedah dan khasiat yang ada. Quran sudah cerita. Allah suruh Siti Maryam ketika mengandung, katanya pergi kasih gerak pokok korma dan akan jatuh kepada kamu rutab. Oleh sebab itu digalakkan seorang mengandung makan rutab kalau tak ada korma, karena khasiatnya cukup besar, baik bagi wanita yang mengandung dan juga bagi anak atau janin yang dikandungnya.
Ayat ini memberikan kepada kita beberapa pengajaran dan ibrah, yaitu antara mengambil sebab dan meletakkan ketergantungan kepada yang menjadikan sebab. Ayat ini mengajar kepada kita tawakal dengan mengambil langkah berusaha tapi tidak bergantung pada usaha dan langkah. Itu hakikat tawakal. Tawakal itu as-thiqah billah wal ya'as fima aidin nas. Tawakal itu orang yang percaya 100% kepada Allah dan putus asa dengan apa yang dimiliki oleh orang, supaya seseorang itu tidak bergantung kepada manusia di dalam mengambil sebab, walaupun manusia itu boleh membantu atau menyelesaikan permasalahannya. Tetap arti tawakal itu ketergantungan mutlak kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan kata lain, tawakal itu adalah mengambil sebab dan meletakkan ketergantungan kepada yang menjadikan sebab. Itu tawakal. Hal ini atau definisi ini diambil daripada hadis Nabi Muhammad SAW ketika seorang lelaki di mana ia datang ke masjid dan ontanya hilang di masjid. Maka lelaki itu sedih. Maka ditanya oleh Nabi, kenapa kamu sedih? Katanya, ontaku hilang. Gal kamu letak di mana? Kamu ikat ke? Katanya tidak. Aku bertawakal kepada Allah. Nabi bersabda, iqilha wa tawakkal. Ikat dulu, lepas itu tawakal. Ikat itu sebab. Tawakal kepada Allah, jangan bergantung kepada ikatan. Ini definisi tawakal, mengambil sebab dan bergantung kepada yang menjadikan sebab. Ada kalanya orang mengambil sebab tetapi tidak dapat apa yang dihasilkan daripada sebab. Orang berobat, tapi tak semua orang berobat itu sembuh. Dengan begitu, berobat itu sebab. Tapi obat bukan memberikan kesembuhan. Karena orang berobat pun juga ada yang tak sembuh. Bekerja itu sebab. Ada kalanya orang bekerja pagi keluar, tapi tak dapat rezeki. Dan perlu kita memahami definisi tawakal itu. Tidaklah kita hanya berpangku tangan menunggu pemberian daripada Allah tanpa usaha. Juga tidak seseorang itu mengambil usaha dan meletakkan ketergantungan berkeyakinan usaha itu yang mendatangkan hasil. Tidak, usaha adalah sebab. Yang mendatangkan hasil adalah Allah. Hal ini diungkapkan di dalam beberapa kejadian yang pernah berlaku di zaman Nabi SAW. Ada beberapa kelompok pergi ke haji. Tidak membawa bekal. Hanya bekal perjalanan saja. Keperluan di tanah suci, katanya aku tawakal kepada Allah. Sampai ke Mekah dia minta-minta kepada orang. Mereka kononnya bertawakal. Dengan apa? Tidak mengambil sebab, tidak membawa bekal. Sampai di sana minta-minta kepada orang. Turun firman Allah, wa tazawwadu fa inna khaira zadi at-taqwa. Berbekallah kamu, yakni dalam perjalanan untuk melaksanakan haji, sebaik-baik bekal itu takwa. Bekal yang pertama adalah bekal untuk keperluan makanan dan minuman. Bekal yang paling penting adalah bekal ketakwaan, yaitu untuk mendapatkan kabul dari Allah Subhanahu wa taala pada ibadah hajinya tadi.
Idzan ini definisi tawakal. Diambil juga daripada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, "Lau tawakkaltum 'ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqut tayra yaghdu khimasan wa yaruhu bitana." Kalau kamu benar bertawakal kepada Allah dengan sebenar-benar tawakal, maka Allah akan memberi rezeki kepada kamu seperti mana Allah memberi rezeki kepada seekor burung. Keluar dalam keadaan lapar, balik petang dalam keadaan kenyang. Keluarnya itu usaha. Keluarnya itu sebab. Yang memberi rezeki adalah Allah Subhanahu wa taala kepada burung itu, sehingga dengan usahanya burung itu dapat makanan dan boleh memberi makan anak burung yang tak boleh terbang. Pernah nampak itu animal planet dengan burung dapat makan disimpan di mulutnya. Lepas itu pergi kepada anaknya, dia buka mulutnya, anaknya ambil daripada situ. Ada dua orang yang dia berbeza cara memahami tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Tawakal mesti dengan kerja. Mesti dengan usaha. Kalau tanpa usaha maka tak boleh mendatangkan hasil. Kata yang kedua mengatakan Allah itu boleh memberi rezeki dengan usaha dan juga tanpa usaha. Karena bagi Allah tiada sesiapa yang mengatur Allah untuk memberi rezeki kepada orang berusaha atau tidak. Dia Tuhan. Dia boleh beri kepada siapa yang usaha atau siapa yang tak usaha. Tapi manusia tidak boleh menentukan, Allah, aku bertawakal kepada engkau. Engkau adalah Tuhan yang mampu memberikan rezeki walaupun tanpa usaha. Aku pilih tanpa usaha, beri rezeki kepada aku. Ini dia yang Tuhan. Hak otoritinya Allah itu di luar kemampuan dan juga di luar hak manusia untuk menilai dan menghukum. Manusia tidak boleh menilai dan menghukum Allah. Tapi manusia boleh menilai dan menghukum dirinya sendiri. Katanya tidak boleh. Kalau begitu, jom kita buktikan. Siapa yang betul? Kamu atau aku? Katanya silahkan. Dia pergi. Aku akan pergi berusaha. Jadi rezeki. Dia pergi keluar, pergi pasar. Jumpa barangan, dapat jual barangnya, dia beli makanan. Maka dia datang pergi yang nomor 2. Tengok siapa yang benar sekarang, kamu atau aku? Aku sekarang sudah bekerja, aku sudah jual barang, dan aku sudah dapat beli makanan, dan ini adalah rezeki daripada Allah kepada aku, karena aku yang ini adalah rezeki hasil daripada aku punya usaha. Aman katanya, apa rezeki yang dapat? Makanan ini, buah-buahan. Mana makanan itu? Tengok ini. Dilemparkan kepada orang yang kedua tadi, diambil itu buah-buahan dimakan. Sekarang siapa yang dapat rezeki? Kamu apa saya? Fahim tom? Ini mutlaknya Allah dalam memberi. Ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dih. Allah kalau nak beri, tiada siapa boleh halang. Tapi kalau Allah menghalang, tiada siapa boleh beri. La mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la fawdzal jaddi minkal jaddu. Dalam hal ini Siti Maryam melalui dua keadaan. Keadaan pertama, Siti Maryam berada dalam mihrabnya, tidak keluar daripada biliknya, Allah hantarkan makanan, yang makanan itu tidak ada di luar, tidak musim pun kat luar, tak ada. Tapi di bilik Siti Maryam ada. Dan ini satu karamah yang Allah berikan kepada Siti Maryam. Dan ini juga bahagian daripada mukjizah yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Gal satu hari baginda Rasul didatangi oleh beberapa sahabat dalam musafir, dalam safar ini. Katanya, ya Rasulullah, tak ada makanan.
Coba tengok dalam kantong tuh, ada macam kis. Itu kantong awalnya diisi dengan korma. Jadi korma itu karena yang yang bermusafir ada beberapa orang, sehingga dimakan sikit, falhasil habis. Kantong itu jadi kosong. Kata Nabi, coba cari. Maka beberapa kantong yang awalnya diisi korma itu dibalik, dituangkan. Keluar satu, walhasil dapat 7 korma. Dapat 7 korma. Maka Nabi SAW doakan korma itu, masukkan dalam kantong balik. Jom kita makan. Makan, satu ambil. Satu orang 50 biji korma. Dicek balik korma itu 7. Tak kurang. Daripada baki korma yang asal, tapi masing-masing 50 biji korma dimakan. Daripada mana datang? Usaha ke? Allah mau kasih. Sisa berapa? Sisa 7 korma. Maka perjalanan sambung balik, tiba waktu untuk makan lagi, lapar lagi. Ya Rasulullah, tak ada makanan. Korma yang 7 tadi mana? Dia kata. Bawa 7 korma lagi. Pergi ambil lagi daripada kantong yang sama. Pun sama jadi, makan sampai kenyang, korma kekal 7. Selama perjalanan, mereka hanya makan korma daripada 7 yang disimpan dalam kantong. Last kali Nabi kata, kalau bukan oleh kerana segan, yakni hal ini akan memanjakan kepada umatnya, maka akan dibiarkan terus. Korma itu ada dalam kantong dan boleh makan seterusnya tanpa kurang daripada korma itu. Maka diambil oleh Nabi, dituangkan 7 korma, dimakan satu-satu habis. Supaya tak bergantung dengan hal yang luar biasa berlaku, melainkan mengambil sebab yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita mengambil sebab. Wa ja'alna likulli syai'in sababa. Nabi tidak mau umatnya malas. Tidak mau bergantung dengan hal-hal yang luar biasa seperti ini. Tapi disuruh bekerja, disuruh berusaha. Karena berusaha itu bahagian daripada jihad fi sabilillah, mencari rezeki dan mengelak daripada sifat malas. Siti Maryam boleh dia mendapatkan makanan di biliknya tanpa berusaha, tapi saat hamil, saat mengandung, Allah suruh Siti Maryam pergi ke pokok korma, kasih gerak pokok korma untuk makan buah korma. Siti Maryam pun, dan ini sifat orang yang bertawakal. Di luar kemampuan akal untuk memahami apa yang disuruh oleh Allah. Dan bila apa yang disuruh oleh Allah itu bertentangan dengan akal, maka yang didahulukan itu adalah suruhan Allah. Bukan kita punya akal. Akal ini adalah anugerah yang paling besar diberikan oleh Allah kepada seseorang. Oleh sebab itu, akal ini mizan yang menimbang hak dan batil, ma'ruf dan mungkar dengan akal fikiran seseorang. Tapi akal tidak boleh berfungsi dengan sendirinya tanpa dipandu oleh wahyu atau oleh hawa nafsu. Sehingga ada kalanya akal ini kalau manut, kata orang Jawa itu, kalau ikut kepada apa yang dikatakan oleh wahyu, maka dia akan terbimbing kepada kebenaran. Tapi kalau akal itu surrender dengan hawa nafsu, walaupun mungkar tetap dilanggar, walaupun mudarat tetap dilanggar. Mau tahu contohnya? Orang yang orang yang sakit diabetes, dia tak boleh makan hal-hal yang manis. Sudah lama dia tak makan durian. Datang pula musangking. Warnanya kuning, memanggil-manggil, mari kemari. Mana yang dia dulukan, durian ke atau kekhawatiran kepada sakitnya itu?
Orang yang dia menjaga kesehatannya secara akal pikiran waras, dia akan tinggalkan durian itu. Ada tidak yang makan juga? Banyak. Tak apa, sikit saja. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma ismin fil ardi wala fis sama' was samiul alim. Ini bukan nak sindir sesiapa ya. Saya tak ada maksud nak sindir. Rokok. Siapa yang kata rokok itu mendatangkan manfaat kesehatan? Saya tak kata rokok itu boleh orang boleh fokus nak menulis ke macam-macam alasan. Saya tak cakap itu. Tapi dari segi kesehatan, rokok itu bermanfaat atau mudarat kepada tubuh badan. Dokter kata mudarat. Orang rokok atau tidak? Nah, dulu di Indonesia itu rokok namanya Jisamsu. Itu kalau tak kena itu tak sah lagi-lagi dengan kopi. Kopi tubruk katanya. Kopinya hitam. Falhasil antara akal dengan hawa nafsu. Akal kata ini berbahaya. Hawa nafsu kata sedap. Ada kalanya akal itu akan terima, ada kalanya akal itu kalah dengan hawa nafsu dibantai juga. Jadi, akal tidak boleh berfungsi dengan sendirinya. Karena dia kerap juga kalah dengan kehendak hawa nafsu. Dengan demikian, akal itu alat. Bergantung siapa yang memberi instruksi kepada akal. Kalau dia terima instruksi daripada Allah, dia akan terpandu kepada kebenaran. Kalau dia mendengar instruksi daripada iblis ataupun syaitan, maka dia pun akan terpandu kepada kebatilan. Dan dengan demikian, Siti Maryam ketika disuruh oleh Allah untuk menggerakkan pokok korma, secara lalu dalam akal fikiran kita, coba kita nampak pokok korma di sebelah ini. Katalah di Masjid Darul Ihsan sini ada pokok korma besar, ada buahnya di atas. Kita itu kalau nak ambil buah korma, yang kita usaha untuk dapat buah itu kita lempar buahnya supaya jatuh, atau kita ambil kayu panjang untuk kita dorong itu dahan korma supaya jatuh, atau kita kasih gerak batang korma yang di bawah tuh. Yang mana kita akan akan gunakan? Kalau ikut akal fikiran waras, ya kita akan pergi ambil lempar batu ke, atau guna sesuatu yang boleh untuk menjatuhkan dahan atau tangkai korma itu. Barulah wajar untuk memakan korma tadi dengan cara seperti itu. Tapi tak mungkin orang berpikir untuk menjatuhkan pokok korma, nak jatuhkan buah korma dengan menggerakkan pokok kormanya. Tidak masuk di akal. Ya, Allah suruh Siti Maryam buat sesuatu yang tak boleh masuk di akal fikiran. Supaya orang tidak menjadi mahbus, terpenjara dengan akal fikirannya. Sebagaimana saya katakan di awal, akal itu alat, bergantung siapa yang memberi instruksi. Orang yang mengikut kepada akal fikirannya tanpa melihat siapa yang memberi instruksi kepada akal, dia menjadi hamba kepada akalnya. Tapi akal kena ikut siapa yang bagi arahan. Dalam hal ini, Allah Subhanahu wa taala suruh Siti Maryam. Apa katanya? Wahuzzi al-hazz, yakni gerakan. Yakni bukan lempar pokok korma, buah korma itu. Bukan gunakan kayu panjang untuk jatuhkan buah korma itu. Suruh kasih gerak. Sebagaimana saya katakan, akal tak boleh terima. Tetapi karena yang suruh adalah Allah, Siti Maryam, dia tak pikir bergerak tak bergerak ke. Takkan kita lebih pandai dari Allah Subhanahu wa taala yang suruh kita kasih gerak pokok korma? Takkan kita nak bagi tahu Allah ini pokok korma, macam mana nak bergerak? Yang cipta korma dan cipta akal awak itu untuk kasih gerak itu siapa? Kan yang menciptakan korma dan akal awak itu zat yang sama suruh.
Siti Maryam pergi ke pokok korma itu, pegang kepada batang pokok korma itu, kasih gerak, jatuh buah korma dimakan. Inilah definisi tawakal. Mengambil sebab, tetapi bergantung kepada yang menjadikan sebab. Silahkan belajar, tapi yang memberi ilmu adalah Allah. Silahkan berubat, yang memberi kesembuhan adalah Allah. Silakan bekerja, yang memberi rezeki adalah Allah. Dengan begitu, baru langkah kita di dalam mengambil sebab itu betul konsepnya dalam bertawakal. Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun, dan kepada Allah hendaklah orang-orang beriman bertawakal. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suruh satu sahabat potong kambing. Potong kambing sudah dimasak. Kemudian kata Nabi, hati zira, bagi kepada aku zira. Zira ini paha kambing yang hadapan. Sediakan, dimakan oleh Nabi SAW. Habis, kata Nabi, bagi kepada aku zira. Bagi zira. Yang kedua, dimakan. Habis, kata Nabi, bagi kepada aku sekali lagi zira. Kata tukang masak, ya Rasulullah, kambing ini punya kaki depan tuh hanya 2 saja. Dia tak mengambil sikap macam mana Siti Maryam tadi. Ketika disuruh dia pergi. Dia guna akalnya. Memang betul. Secara logik begitu. Ya kan? Tetapi karena akal ini terbatas punya kemampuan. Akal pemahamannya ini. Akal boleh tahu, boleh menentukan apa yang berlaku nanti atau esok. Tidak boleh. Akal boleh mengetahui kalau saya melihat di sini, mata saya melihat itu ada dinding sebelah situ. Mata akal bagi tahu di situ ada dinding warna putih. Di sebalik dinding ada apa? Mata tak boleh melihat, akal tak boleh tahu. Semua yang hadir di sini nampak saya pakai jubah dan ada poket dalam saya punya jubah. Siapa yang tahu apa dalam poket jubah saya? Walaupun Anda semua punya akal. Tak tahu juga. Jadi akal terhad dia punya pemahaman dalam yang simpel saja. Orang itu ketika mengatakan, ya Rasulullah, kaki kambing itu yang hadapan hanya ada 2. Nabi bersabda, kalau kamu diam, ambil saja, kamu akan jumpai itu paha kambing selagi aku minta. Nabi minta 10 kali, akan datang 10 kali. Daripada mana? Ya sama dengan kisah korma tadi, daripada 7 jadi per orang dapat 50. Ini keajaiban yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan untuk kita belajar di mana posisi manusia dalam menggunakan akalnya dan di mana manusia perlu menggunakan hatinya dengan pasrah dan serah kepada Allah Subhanahu wa taala atas apa yang berlaku. Wa huzzi ilaiki bijid'in nakhlati tusaqit alaiki rutaban janiya fakuli washrabi aina wa qarri aina. Fakuli, makanlah wahai Maryam daripada buah korma itu, washrabi, dan minumlah kamu juga daripada korma itu sendiri. yakni korma itu mengandung air juga. Wa qarri aina, dan qarri aina itu makanlah dengan nyaman, selesa. Fa imma tarayinna minal bashari ahadan faquli inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallimal yawma insiyya. Makan kamu, minum kamu. Manusia tidak boleh lepas dalam hidup ini daripada makan dan minum. Hanya ada perkara yang ketiga yang penting dalam hidup, yaitu oksigen. 3 ini menjadi keperluan asas untuk manusia meneruskan hidup. 2 diusahakan oleh manusia, makan dan minum. Tapi tiada siapa boleh mengusahakan oksigen. Allah yang bagi. Antara makanan dan minuman, minuman lebih utama. Manusia kadang boleh bertahan tak makan berhari-hari. Tapi kalau tidak minum beberapa hari, baki air yang ada dalam tubuh badan ini akan diserap, akhirnya habis. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fakuli washrabi wa qarri ainan. Kalau kamu wahai Maryam
risau bila berjumpa dengan seseorang dan mereka akan bertanya macam-macam, anak ni daripada mana. Faquli, katakan kepada mereka, inni nazartu lirrahmani sawma, aku bernazar kerana Allah untuk tidak berbicara, bernazar untuk diam. Macam mana nak bagi tahu? Kalau sudah dia bernazar untuk tidak berbicara, kalau ditanya oleh orang, saya nazar untuk tidak bercakap, dia dah bercakap dah. Tapi di sini dikatakan faquli, katakan kepada orang yang bertanya kepada kamu, wahai Maryam, kalau mereka tanya apa yang berlaku kepada kamu, kamu bawa anak dan seterusnya, katakan kepada dia kalau aku bernazar untuk tidak berbicara. Di sini faquli merujuk kepada kata-kata dalam bentuk isyarat. Karena kata-kata dalam bentuk isyarat itu juga namanya kata-kata. Oleh sebab itu, orang kalau berkahwin, yang berkahwin bisu, yang pasangannya pun bisu, macam mana nak kahwin? Qabil tu uzawwi juga ala dengan isyaratnya itu boleh menjadikan sebagai satu pembicaraan, seakan-akan isyarat itu menduduki tempat berbicara. Siti Maryam bernazar, disuruh oleh Allah bernazar untuk diam kalau disoal oleh banyak orang mengenai apa yang berlaku kepadanya. Di sini Allah mengajarkan kepada kita beberapa perkara penting. Ada kalanya jawaban itu diam. Tak semestinya menjawab itu dengan perkataan. Buktinya, ketika Siti Maryam ini risau apa yang akan menjadi banyak hujum, soalan yang banyak, daripada mana anak siapa ni? Nak explain macam mana? Nak explain pun juga mereka tak akan paham dan menerima. Berbandingkan nak banyak berhujjah kepada mereka yang tidak mampu menerima, bagi tahu kepada mereka, aku nazar untuk keep silent. Kadang-kadang jawaban itu dalam bentuk diam. Kadang-kadang berpaling itu atau tidak mengindahkan atau ignore, itu pun jawaban. Tak semestinya orang menjawab itu dengan menjawab dan tulisan. Dia maki saya, tak tahu siapa saya ke? Tak tahu follower saya berapa ke? Jadi orang hentam dirinya, dihentam juga sini. Dengan apa? Dengan tulisan atau dengan lisan. Sementara di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wasbir 'ala ma yaquluna wahjurhum hajaran jamila." Sabar wahai Muhammad atas apa yang orang kata kepada engkau. Sabar, tahan. Kemudian wahjurhum, ignore. Apa kata orang sini? Pikirlah macam itulah. Jangan peduli. Untuk apa buang masa nak layan? Kenapa mesti kita membatasi makna jawaban kepada orang yang mentuhmah dengan kita berkata? Kenapa kita tak jadikan bahagian daripada jawaban kepada orang yang mengata dengan ignore apa yang dia kata? Bukankah demikian juga di dalam Al-Quranul Karim? Allah berfirman, "Wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi hawnan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama." Orang bodoh kalau mengata, jawab kepada dia selamat. Maksudnya jawaban yang tidak melayan kejahilan orang dengan kejahilan. Faham dong? Di sini kita dilatih untuk memilih dalam menjawab. Di sini kita diajar untuk memahami tidak semua jawaban terhadap soalan itu dengan bentuk kata-kata, tapi diam itu pun juga jawaban. Faham dong? Qal fa imma,
tarayinna minal bashari ahadan. Kalau kamu wahai Maryam jumpa dengan siapa manusia, seorang pun yang banyak soal tentang kamu, apa yang kamu berlaku kepada kamu ini, bawa anak dan seterusnya, faquli, katakan kepada dia dengan bahasa isyarat, inni nadartu lirrahmani sauman. Aku bernazar untuk tidak bercakap. Karena itu jawabannya. Falan ukallimal yawma insiya. Aku tak akan bercakap dengan seorang pun. Fa'atad bihi qaumaha. Siti Maryam datang membawa bayinya kepada kaumnya. Tahmiluhu, dibawa itu Nabi Isa alaihissalam. Qalu, mula pertanyaan. Ya Maryam, laqad ji'ti syai'an fariya. Wahai Maryam, kamu telah datang dengan sesuatu yang dusta, ya, sesuatu yang memalukan. Dituduh ini hasil daripada zina. Karena mereka sadar Siti Maryam tidak berkahwin. Mereka sadar Siti Maryam berada dalam mihrab. Bila dia mengandung? Bila dia melahirkan? Macam mana? Yang tak berkahwin, tak. Akhirnya dituduh kalau Siti Maryam ini ada hubungan sulit dengan seorang yang berkhidmat di kawasan masjid itu, yang dinamakan Habib kan. Alhasil, orang yang berkhidmat ini melihat kepada Siti Maryam perutnya itu membesar. Dan ketika bertanya kepada Siti Maryam menjawab dengan jawaban bahwasanya Allah berkuasa untuk melakukan apa saja dengan kun fayakunnya. Maka lelaki ini pun percaya apa yang berlaku kepada Siti Maryam adalah satu keajaiban dari Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana dalam kawasan itu hanya ada lelaki itu yang khidmat di Baitul Maqdis, maka orang pun menuduh kalau Siti Maryam ada hubungan dengannya. Maka di sini Siti Maryam dituduh melakukan perbuatan zina. Laqad ji'ti syai'an fariya. Ya ukhta Haruna, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiyya. Wahai saudara Harun, ma kana abuki, sesungguhnya ayah kamu itu bukan lelaki yang jahat sifatnya. Wa ma kanat ummuki baghiyya, dan ibu kamu bukan seorang pelacur. Fa asyarat ilaih. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya. Maka ditujukan kepada Nabi Isa yang dibawanya. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya. Katanya macam mana kita nak bercakap kepada orang yang masih dalam buayan. Maka Nabi Isa berkata, qala inni Abdullahi atani al-kitaba wa ja'alani nabiyya. Saya adalah Abdullah, hamba Allah yang diberi kitab, yakni wahyu, dan dijadikan oleh Allah sebagai nabi. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, ayat-ayat ini panjang kupasannya, ringkasnya adalah menyentuh tentang marwah, tentang kehormatan seseorang. Siti Maryam itu karena khawatir kehormatannya itu dinodai dengan dituduh berzina, maka di situ kerisauannya. Apa aku nak jawab kalau orang tuduh kepada aku macam tu? Sampai dia pernah mengatakan dalam ayat ini, mengatakan andailah saya ini mati, sebagaimana disebutkan dalam ayat sebelumnya, andailah saya ini mati, dan tak menjadi sebutan. Apa tujuannya? Karena enggan kehormatannya itu dinodai. Oleh sebab yang demikian, baginda Rasulullah berpesan pada Hajjatul Wada', ala inna amwalakum wa a'radakum wa anfusakum haramun alaikum kar harami yaumikum hadha fi syahrikum hadha fi baladikum hadha. Aku pesan kepada kamu wahai sekalian manusia, harta kamu, kehormatan kamu, nyawa kamu haram kamu nodai. Seperti mana haramnya hari ini, haramnya bulan ini, haramnya negeri ini. Masa itu Nabi di Hajjatul Wada' dan di Padang Arafah. Dan salah satu yang disebut adalah tentang marwah, tentang kehormatan.
Di antara dosa besar at-ta'nu fin nasab, orang yang menikam nasab orang lain karena nasab adalah marwah. Di antara dosa besar adalah zina karena zina menyebabkan penodaan kepada marwah seseorang. Di antara dosa besar adalah qazaf, menuduh orang lain sebagai anak haram atau meragui atau menuduh nasab orang lain karena itu juga adalah mengenai marwah. Dilarang kita mengumpat karena mengumpat itu menjatuhkan marwah orang. Wahakadha, ayat ini menyentuh tentang marwah yang perlu dijaga. Jangan sembarangan terhadap marwah orang lain. Penjelasan ini akan dibahas pada pertemuan yang akan datang insya Allah. Dan bagaimana dikaitkan dalam ayat ini tentang marwah anak dengan marwahnya bapak. Ya kan? Wahai Maryam, ibu kamu bukan pelacur, ayah kamu bukan orang jahat. Macam mana kamu boleh macam ni? Artinya apa? Kalau orang tua kamu baik, ibu kamu baik, ayah kamu baik, patutnya kamu menjadi baik. Yani ma fil aba fil abna, kata pepatah. Apa yang ada pada orang tua mesti ada kepada anak. Man syabah abahu fama zalam. Orang yang menyerupai orang tuanya maka tak zalim. Bapaknya sendiri, ibunya sendiri. Jadi orang tua kalau nak marah kepada anak karena perangainya, tengok dulu, ada tidak pada dirinya perangai itu? Kalau ada, awak dulu yang salah, karena kasih betul dulu. Hadza berkenaan dengan marwah. Al-birru salaf. Bakti itu umpama hutang. Kita berbakti, anak kita akan berbakti. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menjaga marwah kita dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala membimbing kita untuk menjaga marwah orang lain. Sejauh mana kita menjaga marwah orang lain, Allah yang jaga kita punya marwah. Dan sejauh mana kita menjatuhkan dan menodai marwah orang lain, boleh jadi Allah jatuhkan marwah kita. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala melindungi kita daripada menodai marwah orang lain demi untuk dipelihara marwah kita oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita memohon agar supaya Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita ilmu bermanfaat, penghayatan kepada ilmu, dan moga-moga Allah berikan sehat wal afiat kepada kita, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan akhlak yang baik kepada kita dan menjauhkan kita daripada akhlak yang tidak baik. Moga-moga segala kesukaran dalam hidup ini diangkat oleh Allah dan diberikan kemudahan oleh Allah serta keberkatan pada umur, pada rezeki, pada keluarga, pada ilmu, pada jiran, pada apa saja yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin, amin.